Вести Дагестан. Ххирасна лакрал миллат МахӀачкъалалив, FM тушлий ххявава ряхва, Дербентлий тушлий мукьвава урчӀва, Хасавюртлий тушава цащатӀий зун салам ращал Дагъусттаннал хавар бутӀисса информациялул программа дачин дурну бурана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнай пультрачӀа бу Светлана Саидгьусейнова. Цал кутӀану миву бумуня. Миллатирттал иширттал сабай министерстволул жамятрал советрал председательну учӀунни МяхӀяммадхан МяхӀяммадханов. Чаннал мушакъатсса спортсментурал куклоатлетикалул Аьрасатнал чемпионатрий Дагъусттаннал командалул арсунни 12 медалу. Дунъялул хаварду. Уттивиннуя ва цӀийминнуя гьарта-гьарзану бусанну. Миллатирттал иширттал сабай министерстволул жамятрал советрал председательну учӀунни МяхӀяммадхан МяхӀяммадханов цӀинивнал 1 марту Куммаму хӀукму кьамул бунни ларгсса советрал заседаниелий. Му заседаниелу гьурттушинну дуллий Энрик Муслимовлул чӀурчӀав дунни му советрал хъуннасса даву дуллалишу жамятрал сакиншиннардал ва властьрал данирсса арарду хъиннура цӀакь дувриву. Муниртур хъар-хъанахъисса республикалийсса паракьатшиву. ТӀян бакъасса иш хьуннин къавуцӀуна аьркинссар му хьун къабитансса давуртту мудангу дуллан улкунни министрнал. Уттинин миллатирттал министерстволул жамятрал советрал кевлучину зи икӀсса МяхӀяммадхан МяхӀяммадхановлул бувсунни макьсса чӀумал мутталий советраща дан бивхъусса давурттая ва бувсунни варшиналгу ялуннани мунийгу дуллансса давурттая. Телевидениелул эфирдануву дуркунни машгьурсса журналист, публицист Александр Прохановлул Дагъусттанная дурсса киносурат. Александр Проханов укӀсса Аьрасатнал 12 регионнайх. Дагъусттаннай тӀурча му ивсия Дербент шагьрулин, бущи хъиявва Сергокъалалла районналин. Ивссар ЦӀадассагь ХӀамзатлул музей-къатлувун КӀалакьурукьирттал мемориал комплексрин. Киносуратрал гьануну лавсун буссар Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул ихтилат ва буслай буссар загьматрал агьалийная. Бирттаврай загьматсса чӀурнардава хъинсса бучӀантӀи муния. Сайки зувиллий арул 1000-хъул Дагъусттаннал чӀавмур ишба жагъанчий ширул субъектру дагьунни налогирттал реестрданин. Зувиллий арул 1000-хъул юридический лажинну хъанахъисса чӀавмур ва хъунмур бизнесрал вакилтал 2017 хьхьичӀсса дачӀишинал гьасиллайн бувну налогирттал къуллугърал зузалтрал лавсунни налогру датаврил реестрданин. Аьрасатнал налогирттал сабайсса Дагъусттаннаймур управлениенул зузалтрал бусла саврин бувну цӀусса шинай шинмай гьисав дурну ххихьусса ккалли хъанай дур сайки 5000-хъул субъект. Аьмну ларсса сияхӀравун бухлай бур 6000 юридический лажин ва сайки 2000-хъул ишба жагъанчийтал. Шиккува бусан, ва реестр буссар хасса управлениелул порталдани ва цумацаннащагу бюхъайссар сайтран бувхуну цанмаччимур идаралун гьанкъиравусса, мунил ИНН-далулягу цукунсса бунугу цамур информация кӀулбан. Реестр цӀувуккан байссар цуруй цал. МахӀачкъалалив бакьин бувну къуртал бувну бур ряхва чӀяру зивурдайсса къатрий. 2017 шинал щаллу дансса къатрал программалувун бухлай бия Акушинский, Шамиллул цӀанисса проспектру ва Хуршилул ва Гагариннул цӀанисса кучарду. Дакьин дурну къуртал дурсса къатрал кьимат бищун бувкӀун бия Дагъусттан Республикалул ЖКХ-лул къатри даврин хъунаманал хъиючу Залкип Залкипов, Дагъусттаннал къатри бакьин баврил фондрал бакӀчи МяхӀяммад Алиев, шагьрулул ТСЖ-лул компаниярдал вакилтал ва МахӀачкъала шагьрулул Кировулла районналул администрациялул зузалт. Цалчин делегация бивунни Акушинскийил цӀанисса проспектрайсса урчӀа зивудусса къатрачӀан. Къатри дакьин дайсса фондрал бакӀчи МяхӀяммад Алиевлул бусаврин бувну давурдунани ссакӀсса гьаллай фондрал къатрал ялу бацӀаврил отдел ва къатраву ялапар хъанахъими хъирив бавцӀуну бикӀссар дуллалисса давурттал. Къатраву ялапар хъанахъисса халкьуннан тӀурча агьаммур бургавул дия лифтирдал чулухунни. БатӀаврий хал бигьлай бия мукунма къатрал лагма ялттусса аьрщи лази лакьи даврил масалагу. Делегациялул халкьуннах тавакъкъуь бувна «Комфортный город» цӀанилусса программалуву хуртту хьун. ЦӀанасса чӀумал бувну къуртал бувсса хъанай бур МахӀачкъалалив вай адресирдайсса чӀяру зивурдайсса къатри: Шамиллул цӀанисса 25-чиммур куча, Хуршилалул цӀанисса 17-чиммур куча, Акушинскийил проспектрайсса 92А ва мува кучалийсса цалчиммур линиялийсса шамилчиммай къатри. Гьашин гьажмантӀий бур 5000 дагъустанлув тура. Му даву щаллу дуллай бур республикалул миллатирттал министерствалул лувгьянийсса управлениялул ва марва туртӀийсса туристический компаниялущал цачӀуну. Гьажлиннани миннан баян буллай бур Саудиянал ГӀарабунавусса политикалул, цуллу сахширрул ва эпидемиологиялул тагьар сукундуссарив. Ва гьалай гьажлия бучӀаннин зунтӀишив кӀирисса телефон маччагъан миннай аьркинмур кӀулбансса. Марва туркомпаниялул вакилтал бувчӀин буллай бур электронный кьайдалул визарду дория ва дазул кьатӀув букла кимина чӀансса тӀалавшиннар дая. Саудиянал ГӀарабунал билаятирал дазурдайсса билаятирттай паракъатсса тагьар дакъашиврин бувну, гьашин автобусирдай гьажлин инсанталтӀайла буклай бакъар. ЮТэйр, Flydubai авиакомпаниярттал дуллай дур му даву. Дагъустанлув турайн оьртӀий бур Аьрасатнал жагьилсса кулпатирттал форумрай гьурттӀухьу. Аьрасатнал жагьилсса кулпатирттал форумтӀайла дуккантӀий дур Псковский областьрай августрал 5-ния 9-ннийнин. Форумрай гьурттӀухьунтӀий бур Аьрасатнал 42 регионналиясса сайки 400-хъул жагьилсса кулпатру. 10-ния майрай шиная 25 шинайн бияннинсса. Цийппагу идарардай ва клубирдай калувшив дуллалисса ва жагьилсса кулпатирттайн оьрчӀайн ниттихъайн багьайсса масаларттал хазисса. ФорумрайтӀайла буккантӀий бур сессиярду ва экспертуращалсса хьуна бакъавуртту. Миккусса проектрай ххал бигьинтӀий бур кулпатру цачӀун баврин багьайсса масаларду ва Аьрасатнавусса жагьилсса кулпатирттал суккушиннарду хьхьичӀуннай даврин хас дурсса концепция. Жагьилсса кулпатирттан мукунна хӀадур дурну дур программа. Кулпатирттал иширттал сабайсса клубра ва багьбизулул идарарду хьхьичӀунмай баврин хас дурсса. Миннуйну жагьилсса кулпатирттан, чӀявусса оьрчӀувусса кулпатирттан, ниттихъан ва буттахъан аьркинсса чӀумал чӀарав бацӀансса гьаллахшинна дикӀаншиврул. Аьдатравун дасса куццуй, форумрай мукуннатӀайла дуккантӀий ду жагьилсса кулпатирттал иширттал сабайсса клубирттал фестиваль. Утти кутану спортрая. Аьрасатнал чемпионатрай Дагъустаннал яруннил мушакъатсса цачӀунхьу командалул куклусса атлетикалул журалул спортрав ларсунни 13 медалу. ЧебоксардайтӀайла дурксса Аьрасатнал куклу атлетикалул чемпионатрай Дагъустаннал яруннил мушакъатсса спортсментурал ларсунни сайки 13-хъул медалу. Дагъустаннал кьуя спортсменусса командахъанайдия уттининтӀайла дуркминну гьурттӀухъанахъиминнал командалухъ буругун ялай чӀявусса спортсментал гьурттӀухъанахъисса командану. Цинярда медаллу гьисав дурну миннава жула спортсментурал ларсса хьунни мукьра мусил, ряхра арцул ва ххюра чарвитӀул медаллу. Цаппара спортсментал хьунни кӀикӀира медаллу ларссагу. ЛичӀи-личӀисса атлетикалул журардаву гьурттӀухьуну. Аьрасатнал чемпионтал хьунни Юсуп Расулов, муххалкку Заличёриву, Ислам Жалилов, муххалкку Заличёриву, Александр Сорокин, Лахъширий ва Лакхиширий тӀанкӀ Учёриву. Жуву ссарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъирисса передачалу.